melainkan kemenangan daripada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Jadi begitulah para sahabat, apa saja daripada Nabi mereka nak tiru, tuan-tuan. Ya, kalau kita katakan tadi sunnah Nabi SAW, Al-Quran dan juga sunnah Nabi peninggalan Rasulullah, yang bila mana kita berpegang kepada keduanya, kita tak akan sesat. Bila sebut pasal Al-Quran, ya semua warna ada, kecuali warna biru kadang-kadang tak ada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik tuan-tuan, baik. Ya. Masa nikah pun Ustaz ada juga Al-Quran dibagi. Memang ada Al-Quran. Tetapi ya sayangnya tuan-tuan, kadang-kadang saya pesan pada diri saya sendiri, sunnah Nabi SAW kadang-kadang tidak ada rumah kita, tuan-tuan. Sunnah Nabi SAW, iaitulah kitab hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Tirmizi, An-Nasai, Ibn Majah dan Al-Muwatta Imam Malik dan banyak lagi. Kadang-kadang tuan-tuan tak ada dalam rumah. Allahumma salli alaihi. Kalau boleh, ya kita pergi ke kedai-kedai buku agama, belilah tuan-tuan. Kalau boleh baca, bacalah bahasa Arab. Kalau tak boleh baca bahasa Arab, ya beli. Sekarang ini ada sudah terjemahan. Beli terjemahan. Kalau boleh, lagi afdal tuan-tuan, kita mengaji dengan para alim ulama. Kerana alim ulama merupakan pewaris para anbiya. Innamal ulama warasatul anbiya. Dan siapa dia ulama-ulama ini, tuan-tuan? Ia adalah ulama-ulama yang mana mereka memahami Al-Quran dan sunnah Nabi SAW, yang bersama dengan perjuangan Islam, yang bersama dengan akhlak Rasulullah SAW, tuan-tuan. Mereka dah, tuan-tuan. Hari ini berapa banyak dah ulama meninggalkan kita, tuan-tuan. Waktu mereka meninggalkan kita, baru kita tersedar, tuan-tuan. Rupa-rupanya ulama itu disayangi umat kerana mereka pewaris para Nabi. Dan pada hari ini, tuan-tuan, ulama masih banyak lagi. Ulama masih banyak yang hidup lagi, tuan-tuan. Ingat, jangan abaikan mereka. Kita kena raikan. Kalau boleh kita dekati dengan ulama, kerana ulama itu dapat memberikan syafaat nanti di akhirat bersama dengan Nabi SAW. Yashfa'u yawmal qiyamati al-anbiya wa syuhada wal ulama. Akan memberikan syafaat 3 di akhirat nanti. Yang pertama para Nabi, yang kedua adalah para syuhada, orang yang mati syahid di jalan Allah, dan ketiga para alim ulama. Ulama inilah yang membawa kita, mengajak kita untuk berjihad di jalan Allah sehingga kita syahid. Ulama inilah yang membawa kita untuk memperjuangkan sunnah Nabi SAW. Ulama inilah yang mengajak dan membawa kita untuk beramal dengan akhlak Rasulullah SAW. Dan ulama inilah yang membawa kita untuk memperjuangkan Islam yang diperjuangkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Ulama ni, tuan-tuan, bukan orang lain, tetapi ulama. Jadi hari ini, tuan-tuan, bersamalah kita dengan para alim ulama, kerana dengan mereka itu, tuan-tuan, ada keberkatan daripada Allah, ada rahmat daripada Allah. Mereka membawa rahmat, membawa maghfirah, dan mereka sebenarnya kalau datang ke tempat kita, para malaikat pun sebenarnya akan datang bersama dengan kita. Seperti mana dalam hadis yang saya sebutkan pada awal tadi, ma ijtama qaumun fi baitin min buyutillah. Tidak ada satu kampung, satu kaum, satu penduduk, satu taman yang berhimpun di rumah-rumah Allah, yang berhimpun di surau, di masjid, melainkan masa mereka berhimpun itu, mereka membaca kitab Allah, mereka mendengar kitab Allah, mereka belajar di antara mereka. Tuan-tuan, nak sebut baca kitab Allah, nak sebut kata belajar kitab Allah, dengan siapa kita belajar? Dengan siapa kita belajar sehingga kita boleh membaca kitab Allah, Al-Quran? Melainkan mereka itu ulama yang memahami Al-Quran dan Sunnah. Dengan siapa kita belajar Al-Quran dan isi kandungan Al-Quran, tafsir dan hadis dan sebagainya? Tiada lain melainkan ulama. Jadi ulama itu, kata Nabi SAW, illa nazalat alaihimus sakinah. Perhimpunan mereka akan turun sakinah, akan diberikan rahmat, wa hafathumul malaika, dan malaikat akan meliputi mereka. Dan Allah wa zakarallah fiman inda, dan Allah sangat berbangga dengan mereka di hadapan para malaikat. Siapa dia, tuan-tuan? Dia adalah ulama yang bersama dengan satu kampung, satu kaum di rumah Allah, yakni masjid, dan sama-sama membaca Al-Quran, belajar Al-Quran, belajar hadis Nabi SAW yang terkandung padanya, iaitulah ilmu usul fiqh, ilmu usuluddin, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, dan ilmu fiqh dan selainnya itu, tuan-tuan. Jadi ulama itu, tuan-tuan, bukan hanya datang sekadar datang sia-sia, tapi mereka sebenarnya membawa rahmat dan syafaat ataupun bawa barakah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kami kalau di bumi Mesir, tuan-tuan, ulama datang tempat kami, kalau kami tak salam dengan ulama tu, tuan-tuan, kami rasa macam tak berbaloi kami datang pada hari itu. Kalau kami tak dapat jumpa ulama, tak dapat salam dan tidak meminta doa daripada ulama tadi, tuan-tuan, kami rasa macam tak ada apa. Balik tu, waktu pergi tu seronok nak jumpa ulama, nak hadir dalam majlis ulama. Tapi bila balik tak dapat salam, tak dapat doakan oleh ulama tu, balik macam tak ada rasa apa, macam baru balik daripada pasar. Tetapi orang yang jumpa ulama, pergi hadir majlis ulama, dia dapat jumpa ulama dan dia dapat salam, tuan-tuan, dan dia dapat minta tolong ulama itu mendoakan dia, dia balik, dia cerita dengan kawan-kawan semua, alhamdulillah saya tadi dapat salam, alhamdulillah saya tadi ulama tadi tu doakan saya, bahkan keluar di Facebook, di WeChat, apa lagi mana.
Di mana Twitter kata alhamdulillah tadi ulama tu share tu, doakan saya sekian-sekian, dia doakan, mohon kamu semua tolong doakan saya supaya aminkan doa yang didoakan oleh ulama tadi. Sebab apa? Dua ulama itu merupakan makbul daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka lebih kenal pada Allah, mereka lebih kenal pada Rasulullah, mereka lebih kenal Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka lebih dekat pada Allah berbanding kita, tuan-tuan. Jadi ulama itu bukan ulama sembarang, tapi ulama merupakan pewaris para nabi, para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Ya tuan-tuan, cukuplah sekadar tu. Saya rasa mau banyak pun nanti habis suara. Nanti esok nak ceramah macam mana? Allahumma salli ala Muhammad. InsyaAllah nanti datang sekali lagi lah bulan depan ke ataupun macam mana ya. Sebab setahun saya di sini, setahun sebab saya Tasik Lugar dekat ya dengan kawasan sini pun. Cuma bulan 3 ni saya ke Mekah buat melaksanakan ibadah umrah, dan kelima balik semula ke Mesir. Bulan 7 baru pulang semula. Ya, pergi Mekah bulan 3 tu 2 minggu je lah, hujung-hujung bulan. Jadi kalau bulan minggu pertama, bulan 3 minggu pertama tu boleh lah. Tapi kalau